Тачысе кечын Йошкар-Олаште 50 наре памятник да скульптур уло. Иктышт кундемнан историйже дене палдарат, тудым вияҥдымашке надырым пыштыше еҥ-влак нерген каласкалат да тӱвыра йӱла дене палымым ыштат. Весышт пуйто келге шонымаш деч посна уремым сылнештараш шогат. Тиде чынжымак тыге мо? Вашмутым турист увер рӱдерын вуйлатышыже Мария Иванова пуа. Тудын дене пырля «Мый мландем» программыште икмыняр памятникын историйжым шергалына. Петр ден Феврония акрет годсек йӧратымашын символжылан да ешын пиямбарыштлан шотлалтыт. Нунылан пӧлеклалтше скульптур композицийым изи Какшан серыште 230 ийыште шогалтеныт. Петр пурла кидыштыже шергакан кагазым куча, тушто еш-влаклан сугыньлымо мутым возымо. Ты площадьыште ятыр сӱан эрта, сандене памятникын шонымашыжат келге. Йошкар-Ола мемнан тиде ола, кушто уникальный памятник да скульптур-влак улыт. Моло олаште тыгайым нигуштат от вашлий. Тиде древо жизни, кудо воктене кызыт шогена. Тиде Йошкин пырыс. Тылеч посна мемнан олаште Пушкин ден Онегин вашлийыныт Какшан ӱмбал серыште. Да улыт барельеф-шамыч мемнан набережный эҥер ӱмбал зданий-влакыште, сандене тыгайым нигуштат больше отат вашлий, а еще моткоч каласыме шуэш, тиде мемнан динамический скульптурный композиция нерген «Вход Господень в Иерусалим и явление иконы Божией Матери Троеручицы», кудо улыт икыте гына уло мирлан, уло планетылан, садлан тидым ужаш лиеш только мемнан Йошкар-Олаште веле. Илыш пушеҥге але древо жизни композиций келге шонымашан. Тудо Йошкар-Оласе рӱдӧ паркыште верланен. Тушто кум пӧръеҥым ончыктымо: самырык, вийвал да илалше. Кажныжын кидыштыже сем ӱзгар. Скульптур покшелне пушеҥге. Лач тудо илышын рӱдыжлан шотлалтеш. Монумент тукым гыч тукымыш куснышо йӱла, тӱвыра да илыш кучыш нерген ойла. Эше теве мом шекланаш лиеш. Кӱслӧ дене шоктышо коча камвочшо пушеҥгыште шинча. Тидыже илышын мучашке лишеммыж нерген шижтара. Самырыкше ончыкта илышын тӱҥалшыжым. И илыш модеш, илыш тыгай оҥай, барабан семын гай, тӱмыр гай манме гай вет. И бурлит, кипит, рушлаже шукта. Вот садлан тудо тиде этапым ончыкта. А вараже кушкеш, адак самырык кушкеш, да уже илышым ужалше лиеш, сандене тудынат илышыже уже эрта тыгай размеренный, тудо шӱвырден модеш. А вараже уже илалше лийын шукта да мый садлан тыште тендан дене ужына илалше еҥым, кочай шинча, тудо кӱсле дене модеш. И кӱсле тиде чотак йӧсӧ модашлан ӱзгар, садлан ондакат ожно илышыште тыгай ӱзгар дене марий-шамыч, кочай-влак гына модыныт. Южо памятникше ынде Йошкар-Олан брендше семын палыме улыт. Тидын шотышто ончыл верыште Йошкин пырыс. Тудын дене кажне гаяк турист палыме лийнеже. Адакшым ты його пырыс дене фотом от ыште гын, пуйто Йошкар-Олаштыжат лийын отыл. Воштылыт Марий кундемыш толшо уна-влак. Эше ик ӱшан ты янлыкын пылышыжым, нержым да йолжым ниялташ гын, кеч-могай шонымашет шукталтеш. Шукерте огыл рӱдолаште эше ик ойыртемалтше скульптурым почыныт. Тиде серая шейка. Автор-влакын шонымашышт почеш кажне кумылан еҥ тудын дене вашлийын шке шонымашышкыже шуын кертеш. Тидлан оксам кӱшычын кудалтыман. Тудо лудо ӱмбаке логалеш да вӱдыш ок камвоч гын, тыланда пиал шыргыжалеш. Серая шейка композиция Йошкар-Олаште ик эн изи, очыни. Тудын кӱкшытшӧ улыжат 67 сантиметр веле. Йошкар-Олаште кажне памятникын да скульптурын шке келге шонымашыже уло. Теве, мутлан, Елизавета Петровналан монумент. Императрица 15-мше курымышто кундемыштына шинчымаш аланым вияҥдымылан кугу тӱткышым ойырен. Адакшым лач тудын темлымашыже почеш кундемыштына икмыняр черкым нӧлтеныт. Южгунам оласе уремла дене эртен шонымаш лектеш. Чынже денак мемнан дене тыгай чап кӱ уло мо? Тидын шотышто мыйым Николай Васильевич Гогольлан пӧлеклалтше монумент ӧрыктарыш. Тынар гана воктечше эртен кайымеке, шинча шагал годым тудын ӱмбаке возын. А Амстердам эҥер ӱмбалне ты писательлан пӧлеклалтше посна ужаш уло. Тиде Гоголевский кӱвар, тудын лӱмжым нумалше урем, тематический унагудо да кочмывер. Рӱдолаштына Николай Васильевичлан чапкӱм 232-мше ийыште вераҥденыт. Россий мучко писательлан памятникым сылнымутым вияҥдымашке надырым пыштыше еҥ семын шогалтат, а Йошкар-Олаште тудын вес шонымашыжат уло. Уло связь. Николай Васильевич Гоголь шкен известный произведенийыштыже «Мертвые души» тудо икана упомянул мемнан Йошкар-Оланам, кудо тунам еще маналтын Царево-Кокшайск. Только шагал еҥ палат, что Царево-Кокшайскым тудо тюрьма нерген каласен. Мемнан ола нерген, тюрьма нерген каласкален, да тушто тыгай отрывок уло, как будто бы геройжым ик тюрьма гычын вес тюрьмашке кусарат, а ик тюрьмажын лӱмжӧ как раз-таки Царево-Кокшайск маналтеш. И тыгай отрывкыште мемнан олана Царево-Кокшайск, Царево-Кокшайск маныт еще верланен, и садлан тыгай связьше мемнан ола дене Николай Васильевич Гоголын уло. Йошкар-Олан эше ик ойыртемже моторым кӱшнат ужаш лиеш. Гогольлан пӧлеклалтше памятник шеҥгелсе зданийыште леведыш ӱмбалне йомакысе персонаж-влак шкалан верым муыныт. Тиде Гамельнский крысолов, пире, рывыж да куголя-влак. А эше эҥер ӱмбалсе зданийлаште барельеф-влак верланеныт. Мутлан, Брюгге набережныйыште министерство-влакын фасадыштышт нунын пий амбарыштым ончыктымо. Тиде Ярослав Мудрый, Серафим Саровский, Даниил Московский князь, Пантелеймон, Косма, Демьян да моло святой-влакын скульптурышт. Тыгай барельеф икмыняр чоҥышын фасадыштыже уло. Нунын коклаште музыкант-шамыч улыт, кудо кӱслем кыдыштышт кучат. Тыгак Николай Чудотворцым вашлияш лиеш православный центрыште. Улыт еще мемнан национальный гимназий зданийыште барельеф-влак, кудо муза улыт мемнан тунемше-влаклан. Нунын коклаште сӱретчат вашлиялтыт, музыкант-шамыч улыт, верланеныт. Молан гын нуно йоча-шамычым как будто вдохновляет тыгай творческий тунемашлан, на творческие проекты, на тӱҥалтышлан, и садлан нуно мемнан тыгай творческий школыштак и верланеныт, кушто вет йоча-влак тунемыт сӱретлаш, кушташ, мемнан марий музыкальный инструмент дене, ӱзгар дене модаш. И тыгай ӱзгар коклаште тыштак еще вашлиялтыт кӱсле, гусли, кудым кум ӱдыр-влак кыдыштыш кученыт, и кӱсле тиде мемнан бренд уже нылле ий подряд известный вет мемнан Марий Элыште. И вот тиде кӱслем тыште мемнан эҥер ӱмбалне тоже вашлияш лиеш. Талешке-влак нергенат огына мондо. Сарзе чап монументым олан рӱдыштыжӧ 1975 ийыште шогалтеныт. Тудым кугу сеҥымашын кумлымшо идалыкшылан да калыкын подвигшылан пӧлекленыт. Воктеныже курымашлык тул. Сеҥымаш бульварыште эше ик талешкылан шарныктыш Марк Евтюхинлан пӧлеклалтын. Бюстым пайремлан 2017 ийыште ВДВ кечын почыныт. 2022 ий шошым чап кӱм пожарный-влаклан шогалтеныт. Тудо Йошкар-Олаште Воскресенский паркыште верланен. Памятникым сӱретче-влак Анатолий Ширмин да Сергей Яндубаевын проектышт почеш ыштеныт. Тудо тыныс илышын геройжо-влаклан пӧлеклалтын. Тушто утарыше кидыштыже йочам кучен шога. Шеҥгелныже тулйоп коеш. Воктеныже тудын ӱшанле полышкалышыже — пий. Тӱрлӧ ийлаште Йошкар-Олан чапшым нӧлтышӧ, тудым вияҥдыше еҥ-влаклан пӧлеклалтше шарныктыш кундемыштына ятыр уло. Марий сылнымутлан негызым пыштыше Сергей Чавайн, кумдан палыме композитор Иван Ключников-Палантай, марий тӱвыра дене уло Российым палдарыше писатель Аркадий Крупняков да молымат ме бронза гыч ыштыме монументлаште ужын кертына. А теве тиде чапкӱ Александр фон Келлерлан пӧлеклалтын. Тудо Царево-Кокшайскыш 1930 ийыште земский исправник семын толын. Тидын годым кугу тӱткышым шинчымаш аланым вияҥдымылан ойырен. Но Александр фон Келлерын эн кугу пашажлан статистическое описание Царево-Кокшайска возыкто шотлалтеш. Александр фон Келлер пелашыж дене пырля благотворительностьлан кугу тӱткышым ойырен. Нуно марий кундемыште училище-влакым негызлаш полшеныт, калыкым тунемаш кумылаҥденыт. Туге гынат земский исправникын ик эн кугу пашажлан Царево-Кокшайск нерген возен кодымо увер-влак шотлалтыт. Пӧръеҥ документыште олан верланымыже, климатше, кушкыл да янлык-влак дене палдарен. Тыгак тудо иласе демографий нерген уверым поген. Каждый памятникшын шкен смыслже уло, мемнан ола дене кылдалтше. И оляш Лоренцо Медичи вет шукын шонат, молан тудо мемнан Йошкар-Олаште шочын, кужечын тудо тыжагын толын. А тыге шонаш гын, Лоренцо Медичи тудо лийын кугу меценат, кудо паша ыштымыже годым, илыме годымжо эпоха Возрождения эртаралтын. И вот мемнан олана тоже как будто бы угыч шочеш, тыгай Возрождение этапым эртара. Йошкар-Ола тиде кумда историян, поян тӱвыра да йӱлан ола. Ий еда тышке толшо турист-влакын чотышт ешаралтеш. Иктышт верысе моторлыкым, чап-кӱ, архитектур комплекс-влакым шке шинчашт дене ужаш шонат гын, весышт марий шӱлышым шижнешт. Марий Элысе рӱдӧ олаште кажныже шкенжын шонымашышкыже шуэш.